Florencia dwi'n dod o Patagonia, yn gwreiddiol, o'r gogledd Patagonia, Rio Negro, a wedyn symud i Gaiman yn 2013. Dwi'n dysgu Cymraeg yn yr Ysgol Gymraeg y Gaiman a Coleg Camoy. Dwi'n dysgu ymarfer gorff. Dwi'n wedi gorffen yr Prifysgol Caerdydd 2. Dwi wedi dysgu Cymraeg yn Prifysgol Caerdydd, cwrs Canolradd 1 a 2. Des i Gymru, i'r ein gwlad, yn 1966. Wrth gwrs, blwyddyn o'n i fod yma, ond mae hanner cant wedi mynd o dwi'n dal i fod yma. Yeah. Fabio Lewis yw enw i, a fi'n dod yn gwreiddiol o Patagonia. Anne-Marie Lewis ydw i. Dwi'n unedigol o Lanelli. Nes i allan i ddysgu ym Patagonia nôl yn 2001. A dyna ble gwrdda ni. A dod nôl i Gymru. Eithon ni allan i Patagonia yn 2015. O'n i wedi ymgeisio i fod yn swyddogion datblygu'r iaith gyda'r brosiect yna. A be fi o'n i'n llwyddiannus, felly masa ni fel teulu o 4 a treulon ni flwyddyn brysur iawn, llawer o waith a brofiad bythgofiadwy i'n blant ni hefyd. Do, fe'n hyfryd, achos mae lot o deulu wrth gwrs gyda Fabio yn yr Ariannin ac mae nain yn byw yna a cefndred ac oedd e'n neis iddyn nhw hefyd i gael treulio'r flwyddyn dysgu Sbaeneg o'n nhw'n mynd i ysgol Gymraeg y Gaiman ac yn mynd i ysgol yr Hendre ac yn cael eu haddysg nhw yn ddwyieithog. Pan eithon ni draw, ddim lot o Sbaeneg o gwbl, geiriau gyda'r ddau ohonyn nhw. Wrth gwrs bryd ni oedd Ifan yn bron yn 7 a Miriam yn 2.5. Felly wnaeth Ifan jyst cwrdd i pac a mynd a o fewn dim oedd Ifan o fewn rhyw 4 mis yn deall Sbaeneg, ryw 6 mis yn rhugl. Wrth gwrs oedd e'n cael ei addysg mwy na lai yn Sbaeneg, oedd e hefyd yn cymdeithasu yn Sbaeneg gyda'r teulu a felly oedd e'n brofiad yn sicr yn brofiad iddi.